mbuo nyei houx-dauh, mbuo aengx gapv jienv mingh oc, Journey with Jesus oc, caux Yesu yangh jauv oc, aengx borqv jienv mingh caux Yesu yangh jauv. Ih hnoi mbuo nyei houx-dauh gorngv, mbuo caux Yesu faaux mbong hlang nyei oc, caux Yesu faaux mbong hlang nyei. Mbuo mangc nyei Ging-Sou yiem Maako Sou 9 zaang 2 yiemc mingh lorz 9 yiemc. Maako Sou 9 zaang 2 yiemc mingh lorz 9 yiemc oc. Nqa'haav juqv hnoi Yesu dorh jienv Bide, Yaagorpc caux jienv Yo^han faaux norm mbong hlang, faaux norm mbong hlang leih nyei dorngx. Sai-gorx mbuo mangc jienv wuov zanc, buatc Yesu tiuv nzengc mi'aqv. Ninh nyei lui-houx mbopv baeqc nyei, zaengh-zaengh wuov. Lungh ndiev maiv maaih haaix dauh haih nzox duqv ninh nyei lui-houx ndongc naaiv baeqc. Wuov deix buo dauh sai-gorx aengx buatc E^li^yaa caux Mose hinc cuotv yiem wuov caux Yesu gorngv waac. Bide ziouc gorngv mbuox Yesu, Sai-Diex aah! Yie mbuo yiem naaiv gengh longx haic. Tov bun yie mbuo zoux buo norm liuh, zoux norm bun meih, zoux norm bun Mose, aengx zoux norm bun E^li^yaa. Bide caux wuov deix sai-gorx gamh nziex haic, zungv maiv hiuv duqv oix zuqc gorngv haaix nyungc. Sai-gorx mbuo liemh zeih mangc naaiv mangc wuov, maiv buatc haaix dauh caux ninh mbuo yiem, kungx buatc Yesu ganh hnangv. Yiem mbong njiec daaih wuov zanc, Yesu hatc ninh mbuo, Maiv dungx gorngv meih mbuo buatc liuz naaiv deix sic mbuox haaix dauh. Zuov yie, Baamh Mienh nyei Dorn, daic mingh, aengx nangh daaih cingx daaih gorngv oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo ih hnoi mbuo duqv caux Tin-Hungh, caux mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu, caux jienv ninh nyei sai-gorx, caux ninh yangh jauv, faaux buatc mbong hlang nyei oc, faaux buatc mbong hlang nyei oc. We are going to take a journey with our Jesus, Lord Jesus Christ. We go climb that hill or the top, to the top of the mountain oc, caux ninh deix sai-gorx naaiv. Gorngv mbuo haih zoux nzaangc deix mbuo doqc jienv mingh oc. Yie daaih mangc jienv naaiv gorngv jienv mingh hnangv deix nor. Hnangv naaiv nor mbuo nyei maengc, heix mbuo nyei maengc naaic ih zanc naaiv, mbuo dauh dauh mienh, mbuo gorngv mbuo maaih mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei ziangh hoc naaic mbuo maaih longx nyei, maaih ciouv nyei oc. Mbuo nyei faaux buatc mbong nyei, gorngv faaux mbong hlang nyei se gorngv mbuo maaih gengh njien-youh nyei ziangh hoc aqv. Maaih njien-youh, maaih dunh yunh nyei oc, maaih njien-youh nyei jauv yiem mbuo nyei maengc. Mv maaih haaix nyungc ga'naaiv la'nyauv mbuo nyei maengc. Mbuo haiz a'hneiv gorngv maaih mbuo nyei maengc. Hnangv mbuo jangx taux gorngv mbuo nyei maengc mbuo maaih njien-youh gorx, hnangv mbuo dorng jaa, jangx dorng jaa mbuo lorz buatc mbuo cai-doix daaih nor mbuo dorng jaa, mbuo maaih njien-youh mbuo nyei maengc oc. Naaiv se mbuo yiem mbong hlang jiex dorngx. Fai mbuo duqv mbuo dauh dauh mbuo fu'jueiv fai oc, mbuo fu'jueiv daaih mbuo duqv gorngv mbuo hnamv gorx haic maaih njien-youh hnyouv gorx oc. Naaiv se mbuo hlang jiex nyei dorngx. Fai hnangv ih zanc naaiv ih hnoi naaiv mbuo maaih mbuo muoz-doic gapv zunv nyei naaiv, mbuo maaih njien-youh hnyouv gorx, maaih orn baengh orn hnyouv gorx, a'hneiv nyei hnyouv yiem mbuo nyei maengc. Naaiv se mbuo hlang nyei dorngx. Mbuo faaux hlang jiex dorngx nyei buatc mbong oc. Dongh naaiv norm faaux mbong naaiv, Ziouv Yesu faaux mbong, jangx mbuo doqc naaiv, ninh hinc cuotv daaih. Mv deix sai-gorx duqv buatc E^li^yaa, duqv buatc Mose, yaac duqv haiz Tin-Hungh gorngv waac, duqv haiz Tin-Hungh gorngv waac. Yiem ninh mbuo maengc maiv nyungc ndongc naaiv longx jiex oc, maiv nyungc ndongc naaiv longx jiex. Mv baac mbuo nyei maengc maaih ziangh hoc mbuo haih taux ndiev horngz mingh, we're in the valley oc, njiec ndiev valley, njiec ndiev horngz mingh, mbuo buangh zuqc nyei ziangh hoc, buangh zuqc kouv naanc yiem mbuo nyei maengc, buangh zuqc mbuo maiv lamh kaux nyei ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc oc. Se gorngv mbuo nyei maengc kungx nor ziangh hoc mbuo maaih njien-youh hnangv mv zeiz, maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc zoux mbuo nyei hnyouv mau nyei ziangh hoc yiem mbuo haengx maaih nyei oc. Hnangv nor mbuo nyei maengc maaih ziangh hoc naaic hnangv mbuo nor, mbuo mv deix oc, hnangv mbuo buangh zuqc mbuo nyei fu'jueiv ndortv mingh wuov, norm hoc naaiv gengh benx mbuo nyei valley oc, gengh benx mbuo ndiev horngz mingh, gengh mbuo nyei kouv jiex mbuo nyei maengc oc, maiv lamh kaux jiex, maiv lamh hnamv jiex, mbuo mun jiex nyei ziangh hoc naaiv. Yiem ndiev mbuo dauh dauh mienh, ok, mbuo dauh dauh mienh, mbuo dorng jaa nyei ziangh hoc maaih ziangh hoc mbuo maaih mbuo da'hauv, maaih mbuo mv horpc doic ziangh hoc oc. Maaih ziangh hoc mbuo yie hnamv horpc gorx, hnamv gorx doic yiem guaix baac maaih nyungc baav jauv daaih caux mbuo mv bieqc hnyouv doic, mv bieqc hnyouv ziangh hoc, zoux bun mbuo nyei horngh doic, zoux bun i hmuangv nyei hnamv njiec ndiev mbaiv, njiec ndiev suonx go gorx oc, yiem hmuangx nyei dorngx bun mbuo zungv maiv lamh kaux, maiv lamh dorngx oc. Zoux bun mbuo buangh zuqc njien-youh ziangh hoc, hnangv ih zanc mv deix sai-gorx caux Yesu faaux buatc mbong hlang nyei naaiv. Dongh norm ziangh hoc naaiv ninh mbuo buangh zuqc haaix nyungc? Ziouv Yesu oc, ninh zoux mbuoqc horngh nyei sic, ninh tengx mienh zorc baengc longx oc, tengx bun baengc-mbai mienh haih yangh jauv, m'zing maengh mienh mangc duqv buatc, daic mienh yaac heuc jiez sin daaih. Mv baac diqv dien i ziex norm njuov ninh yaac zoux daaih uix 5000 lengh mienh oc. Mv deix jauv ninh zoux za'gengh banh zeic longx. Mengh dauh hlo gauh tong ziex norm ziex norm laangz oc. Hnangv nor mbuo caux mbuo ganh nyei sai-gorx, mbuo caux ninh yangh jauv nor ziangh hoc naaiv, mbuo nyei maengc, mbuo nyei ziangh hoc naaiv paaix njien-youh gau, mbuo maaih hnyouv gau, maaih sienx fim hlo gau oc, bun mbuo maaih sienx fim hlo gau. Hnangv mbuo fih hnangv nyei, haaix nyungc go well bun mbuo nyei maengc, haaix nyungc mingh duqv yaauc nyei mbuo maengc, maaih njien-youh nyei maengc, mbuo nyei sienx fim haih yiem Tin-Hungh camv gau. Mv baac mbuo yiem maaih ziangh hoc mbuo maaih difficult moment nor, maaih kouv ziangh hoc taux mbuo nyei maengc nor, mbuo haih maiv qaqv yiem Tin-Hungh wuov, mbuo nyei sienx fim mau yiem Tin-Hungh oc. Bun mbuo gorngv maiv gaax gorngv mbuo nyei faith nor, sometimes mbuo shaking nor, bun mbuo nqamv mbuo sung sou wuonv mbuo nyei sienx fim nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh wuov. Nyungc mbuo dauh dauh ih zanc nyei ziangh hoc ni, mbuo zaah mangc gaax mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei maengc ih zanc mbuo yiem haaix. Mbuo yiem caux Ziouv Yesu Zaangc, mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh faaux guangc mbong hlang caux ninh souv jienv wuov fai? Fai mbuo yiem mbuo nyei zanc mbuo nyei maengc mbuo buangh zuqc ga'naanh kouv haic nyei ziangh hoc, buangh zuqc ปัญหา yiem mbuo nyei maengc camv haic nyei ziangh hoc, bun mbuo souv njiec ndiev mbaiv nyei fai? Wuov aqv, mbuo fai mbuo yiem baengh baengh nyei oc, faaux ndaamv-mbong baengh baengh nyei hnangv fai oc? Mbuo yiem haaix, mbuo yiem norm dorngx. Mv baac mbuo duqv hiuv hnangv Ziouv Yesu nyei sai-gorx nor, mbuo maaih ziangh hoc mbuo maaih duqv mbuo nyei maengc duqv longx, maaih njien-youh nyei maengc. Mv baac maaih ziangh hoc mbuo nyei oc, mbuo nyei ziangh hoc maengc, mbuo nyei kouv ziangh hoc yiem jienv nza'hmien ndaangc, mbuo yaac hiuv. Mbuo maaih njien-youh ziangh hoc yiem mbuo nyei nza'hmien ndaangc, mbuo yaac hiuv njang hnoi nyei jauv, mbuo hiuv duqv ih hnoi caux jiex daaih jauv hnangv yiem mbuo nyei maengc oc. So ninh mbuo deix sai-gorx caux Ziouv Yesu faaux gu'nguaaic mingh, ninh mbuo hiuv faaux liuz naaiv, ninh mbuo duqv buatc liuz Tin-Hungh haiz Tin-Hungh gorngv nyei waac, buatc E^li^yaa caux Mose liuz. Mv baac jiex liuz mingh nor, ninh mbuo njiec mbong daaih maaih hnyouv, maaih hnyouv oc, maaih hnyouv ninh mbuo zuqc buangh hnyouv, ninh mbuo buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc. Buangh kouv ziangh hoc hnyouv, weic zuqc hnyouv, weic zuqc Ziouv Yesu, Ziouv Yesu zuqc zorqv ninh, zuqc mienh zorqv ninh maaic oc. Zuqc mienh zoux doqc ninh, mangc piex ninh, zoux mun ninh, zoux bun ninh nyeiv oc, zoux bun ninh maiv lamh kaux, maiv lamh hnamv, zoux bun ninh guangc ninh nyei ziangh hoc, guangc Tin-Hungh nyei go, guangc ninh Zaangc Diex nyei eix oc, zoux ninh maiv qaqv. Liuz ninh sai-gorx mbuo hnangv nor, maiv buangh zuqc nor hoc ninh sai-gorx mbuo hnangv nor hnamv, meih gorngv meih zoux Tin-Hungh nyei Dorn ni, meih maaih qaqv haic ni, meih hnangv nor bun mienh daaih zoux hnangv nor, zorqv bun meih zorqv mingh zuqc nyungc, bun mienh daix meih zuqc nyungc, bun mienh tuiv mv nzuih meih zuqc nyungc, bun mienh mborqv meih zuqc nyungc, bun meih zuqc ding zungv nza'jaax zuqc daic zuqc nyungc. Ninh mbuo buangh zuqc nyei jauv hnamv gaax mbuo, hnamv gaax lorz coc gorngv mbuo caux mv deix sai-gorx caux Ziouv Yesu juangc jienv ziangh hoc, caux ninh same time oc, ninh juangc jienv ziangh hoc yiem naaiv ziangh hoc nor, mbuo hnangv nor hnamv, ninh mbuo hnangv nor hnamv, ninh mbuo sienx fim mv zeiz ndortv nzengc, ninh mbuo zungv mv lamh kaux oc. Ninh mbuo gorngv ninh doubt, doubt, doubt oc, ninh mbuo gorngv, Yaac naaiv gengh Ziouv Tin-Hungh fai? Gengh zoux Ziouv fai? Gengh Tin-Hungh nyei Dorn daaih njoux mbuo dauh fai oc? Ninh mbuo zungv hnamv nzengc deix jauv. Maaih mv deix jauv zoux bun mbuo nyei maengc, zoux bun mbuo nyei sienx fim mbungh mbienv, zoux bun mbuo mbungh mbienv oc. Hnangv naaiv nor, mbuo nyei maengc naaic fih hnangv nyei, maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc mv deix jauv naaiv, buangh zuqc jauv yiem mbuo nyei maengc, maaih ziangh hoc mbuo sienx fim camv, maaih ziangh hoc mbuo gengh kaux Tin-Hungh. Mv baac maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc nyei jauv zoux bun mbuo maiv qaqv, hnangv deix sai-gorx nor buangh zuqc mv deix jauv ziangh hoc naaiv, zoux bun mbuo maiv lamh kaux oc, zoux bun mbuo maiv kaux maiv lamh qaqv. Hnangv Bide zungv yungc ninh Ziouv Yesu, caux ninh juangc jauv yangh juangc gong zoux, ninh zungv mv yungc Ziouv Yesu aqv, weic zuqc ninh buangh nyei mv deix jauv, zoux bun ninh sienx fim, ninh gorngv mbuo nyei ninh valley nyei zuqc ndiev mbaiv ndiev horngz nyei ziangh hoc, yiem hmuangx nyei gunv zuqc ninh oc, gunv jienv ninh, ninh gamh nziex nyei jauv gunv jienv ninh maengc mingh hnangv nor. Zoux deix naaiv hnangv nor, weic zuqc Tin-Hungh ninh hiuv ninh dorh zuqc nyei dorn mv deix sai-gorx mingh hlang jiex faaux norm mbong mingh, before ninh hiuv duqv oc, before ninh hiuv duqv mienh la'zorqv ninh mingh daix, before ninh hiuv duqv ninh ding zeix nyei nza'jaax, ninh zuqc hnyouv zorqv mv deix, heuc mbuo daaih ninh nyei sai-gorx naaiv caux ninh faaux mbong hlang nyei, buatc ninh nyei njang-laangc. Weic zuqc ninh prepare oc, gorngv ninh prepare, ninh mbenc ziangx fai ninh mbenc nyei oc, ninh mbenc mv deix sai-gorx, bun zuqc weic zuqc ninh hiuv duqv ninh sai-gorx zuqc buangh hnyouv. Hnangv nor Tin-Hungh oix bun ninh njang-laangc, oix bun ninh qaqv, oix bun ninh gengh hiuv, bun ninh nyei sai-gorx zingh hiuv gorngv ninh za'gengh zoux Tin-Hungh nyei Dorn oc, ninh za'gengh zoux Tin-Hungh nyei Dorn. Hnangv nor mbenc ziangx gorngv mbuo ganh prepare ziangx ninh mbuo, prepare ziangx ninh mbuo oix zuqc buangh nyei jauv. Mbuo nyei maengc fih hnangv nyei oc. Mbuo zaah mbuo nyei maengc maaih camv nzunc jauv, camv diuc jauv zoux bun mbuo maiv lamh kaux dorngx, mv baac mbuo hnamv mangc gaax. Nor nor mbuo mangc jienv daic aqv, mbuo daic aqv, mbuo zoux mv mingh aqv, mbuo zoux mv mingh yiem mbuo nyei maengc, mbuo qiemx zuqc gong fai ni oc, mbuo nyei baengc fai ni, mbuo hmuangv doic fai ni oc, ปัญหา nyei mbuo biauv mbuo zungv mangc daaih zoux mv mingh aqv. Mv baac mbuo mangc gaax Tin-Hungh, mbuo kaux Tin-Hungh, mbuo sienx fim nyei Tin-Hungh, Tin-Hungh yietc liuz mv guangc mbuo. Ninh dorh jienv mbuo norm-norm ziangh hoc, bun mbuo, njoux jienv mbuo, fai mbuo mv dungx guangc ninh hnangv, ninh mv haih guangc mbuo. Ninh mv haih guangc mbuo. Ninh prepare ziangx bun mbuo, mbuo zaah gaax nyei maengc. Hmuangx gorngv taux, caux yie fei gorngv taux mbuo nyei maengc, mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong naaiv, mbuo buangh zuqc camv nyungc camv. Maaih camv nyungc nyei daaih taux mbuo normh, fai maaih camv nyungc nyei daaih gengh mborqv taux mbuo nyei zoux gong nyei mienh nyei maengc. Mv baac zoux hnyungv oc, mbuo buangh deix jauv weic zuqc Tin-Hungh mbenc ziangx mbuo. Yie mbuox ninh gorngv, gorngv Tin-Hungh mv mbenc ziangx yie buangh jiex daaih nyei jauv naaic, ih zanc yie buangh deix jauv naaic, yie hnamv mv mingh aqv, hnamv mv tong, zoux mv mingh, hnamv mv zaic aqv. Weic zuqc hnyungv mv deix jauv ba'paeng nzengc mi'aqv. Yie aengx taux ba'paeng yie buangh zuqc hnyungv, dongh norm jauv-caax mbuo buatc jiex mi'aqv, mv norm ปัญหา mbuo buatc jiex mi'aqv. Mv naaiv la'nyauv taux mbuo oc, la'nyauv taux mbuo mv haih daaih wuov gorngv haih coqv taux mbuo, zoux taux mbuo mv lamh kaux mv lamh hnamv naaic, mv maaih mv deix jauv yiem mbuo nyei maengc aqv. ปัญหา weic zuqc mbuo buangh zuqc mi'aqv. Tin-Hungh mbenc ziangx mbuo hnyouv, mbenc ziangx bun mbuo mi'aqv oc. So hnangv naaiv nor, ih hnoi mbuo yiem naaiv mbuo dauh dauh muoz-doic mbuo duqv yiem naaiv ceng Tin-Hungh. Mv norm dorngx se mbuo nyei hlang jiex nyei mbong. Mbuo nyei leiz-baaix dorngh naaiv Tin-Hungh mbenc bun mbuo hlang jiex nyei dorngx, benx ninh nyei leiz-baaix, mbuo nyei leiz-baaix dorngx naaiv. Mv norm cing-nzengc nyei dorngx naaiv, cing-nzengc nyei dorngx naaiv, hnangv yie mbuox nyei gorx mbuo, mbuo mingh jiex Taiv deic-bung, yaauc haic, maaih diuh jauv naaiv gengh yaauc haic fie. Mbuo bieqc ninh mbuo leiz-baaix dorngh, ninh mbuo leiz-baaix dorngh mun duqv gau heh bieqc gu'nyuoz naaic zoux fie haiz yaauc gorx, zoux fie haiz jorm gorx, haiz qaqv gorx. Zoux nyungc weic zuqc mbuo leiz-baaix dorngh zoux fie buatc hnangv nor naaiv benx cing-nzengc nyei dorngx. Cing-nzengc nyei dorngx fie haiz oix gorx, oix gorx. Mbuo yaac fih hnangv nyei mbuo maiv gaax deic-bung naaiv, mbuo norm dorngx mbuo zueiz jienv naaiv naaiv, mbuo duqv faaux mbong gu'nguaaic mi'aqv, caux Tin-Hungh caux Ziouv Yesu mi'aqv. Mbuo daaih naaiv daaih zipv Tin-Hungh nyei doz, zipv Tin-Hungh nyei qaqv, zipv ninh nyei en, zipv ninh hnamv nyei mbuo nyei maengc. Dongh mbuo oix duqv buangh, oix zuqc buangh nyei, mv norm njang hnoi mbuo zoux baac leiz-baaix, njang hnoi mbuo zoux gong fai ni, mingh haaix ndau fai ni oc, ninh bun ninh nyei qaqv yiem jienv mbuo hnyouv, zieqc yiem jienv mbuo hnyouv, bun mbuo duqv buangh ninh mbenc ziangx mi'aqv, bun ninh njang-laangc yiem jienv mbuo, mbuo sai hingh jiex, haih jiex duqv mingh yiem mbuo nyei maengc. Naaiv se mbuo nyei mbong oc. Naaiv se mbuo mbong hlang jiex nyei dorngx, dongh mbuo caux Ziouv Yesu wuov, mbuo duqv haiz ninh doz, duqv haiz taux ninh hnamv yiem mbuo nyei maengc. Ih hnoi mv gunv mbuo yiem go yiem haaix ndau mv baac mbuo hiuv duqv gorngv laengz zingh Tin-Hungh, ninh mv guangc mbuo. Mbuo caux Yesu mbuo letv naaiv oc, 40 hnoi, mbuo caux Ziouv Yesu yangh jauv 40 hnoi. Mbuo hiuv duqv mi'aqv, mbuo zuqc caux Ziouv Yesu yangh jauv 40 hnoi, mbuo zaah mangc, jiex daaih gorngv mbuo zaah mangc mbuo nyei maengc, duqv norm dorngx baeng zuqc mbuo wuov, zoux zuqc mbuo leih ninh go wuov, zoux zuqc maiv qaqv wuov, mbuo bungx guangc mingh oc. Liuz mbuo yaac zuqc zuangx mbuo nyei nyim njiec ndau mingh, oix zuqc mbuo nyei, bun mbuo nyei nyim huv mingh, zuqc bun mbuo nyei nyim huv mingh, se daaih haih cuotv cunx, se daaih cuotv, baeqv cuotv ndau daaih, se daaih haih maaih oc, baeqv cuotv ndau daaih benx ndiangx daaih cuotv duqv nzueic daaih yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo zuqc hnangv nor, mbuo yaac mv norm lengh season naaiv mbuo Yesu bun nangc zingh ziangh hoc naaiv, mv deix 40 hnoi mbuo caux yangh jauv, mbuo yaac zuqc caux Ziouv nyei fih hnangv nyei, oix zuqc zeix jienv, weic zuqc mbuo zuqc zeix nyei, mbuo hiuv duqv zeix Tin-Hungh nyei Singx Lingh caux mbuo yiem. Oc, mbuo duqv zeix jienv, mbuo duqv caux ninh juangc hnaangx nyanc, juangc diec yiem oc. Ih hnoi, hnangv nor mbuo ziangx nyei aqv. Ih hnoi mbuo faaux taux gu'nguaaic mbong mi'aqv, mbuo caux ninh juangc mbong zoux mi'aqv, yiem naaiv mi'aqv, laengz zingh Tin-Hungh ninh mv guangc mbuo. Liuz dien nor tiv mbuo nyei Easter aqv, mbuo faaux ninh mbong mi'aqv, mbuo buangh zuqc kouv nyei, mangc gaax oc, Easter, Tin-Hungh bun nyungc mbuo longx jiex nyei zingh nyeic mbuo oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo nyei hoc dauh se gorngv taux mbuo caux Tin-Hungh faaux gu'nguaaic mbong hlang jiex nyei. Mbuo nyei mbong se dongh naaiv mbuo nyei leiz-baaix dorngx. Mbuo mv duqv guangc mbuo leiz-baaix dorngx. Mbuo mv duqv guangc norm dorngx. Mbuo duqv buatc Tin-Hungh nyei hnamv naaic dongh naaiv mbuo leiz-baaix dorngx, mbuo zuqc gien daaih zoux leiz-baaix. Mbuo duqv buatc Tin-Hungh nyei en weic deix naaiv oc, duqv zipv Tin-Hungh nyei en, duqv jiu Tin-Hungh nyei en daaih norm leiz-baaix dorngx mbuo caux naaiv. Mbuo duqv taux Tin-Hungh nza'hmien zueiz jienv naaiv, duqv zipv ninh nyei doz, duqv zipv ninh nyei hnamv oc, yiem mbuo nyei maengc daaih dongh norm mbuo leiz-baaix dorngx, mbuo nyei mbong dongh naaiv mi'aqv, mbuo nyei high oc, mbuo nyei mountain dongh naaiv mi'aqv, mbuo maaih valley. Mbuo nyei valley mbuo zipv jienv liuz, taux mbuo buangh zuqc mbuo nyei, buangh zuqc mbuo nyei ndiev horngz nyei jauv, buangh zuqc mbuo valley, mbuo maaih qaqv mi'aqv, maaih Tin-Hungh caux mbuo yiem mi'aqv. Maaih ninh mbiaac-mbiaac bun mbuo nanv jienv mi'aqv oc. Laengz zingh Tin-Hungh haic, ih hnoi gorngv nyei gorngv deix naaiv. Hello, people. Oh, you gotta go put it. Oh, yeah, I forgot about candy. We gotta put in candy today, huh? I mean, wait, we're doing it? Not today, but try to get it ready for, like, Easter. We can do it. Wait, you didn't bring it? What? Where's Joseph and Joshua? Why didn't you?